torr himneskar friðar. Og svo er þetta hús fólksins. Ha? Nú, hvað er þetta þá? Þjóðminjasafnið. Ok, þetta er hús fólksins. Og það er alþingishúsið. Og svo er þarna skallablessinn. Hvað sem hann heitir? Hvað heitir hann? Má formaður. Hvað er hann gerðar hér ekki staðar? Drullu pitturinn. Helvitis. Nú er að grafa í þessu húsi? Skotin sjálfur. Kommunista lið.